Au pied de ces villas huppées du quartier Ouaga 2000, Saïdou Ouedraogo et ses compagnons cherchent leur pitance quotidienne. Leur travail, c'est le maraîchage. Pour Saïdou, l'expérience dure maintenant 10 ans. 10 années qu'il produit et commercialise le chou pour subvenir aux besoins de sa famille. Mais voici maintenant 2 semaines qu'il peine à écouler sa production. Le tristement célèbre Covid-19 avec son lot d'interdictions y est pour quelque chose. Parce que masã wã coronavirus yĩng kɩtame tɩ b pag laasã la sã pag b maas loogr poorẽ masã wã zĩ-bi-koaadbã ka le tõe n paam zĩis na paam koos zĩ-biise. Bõn kɩtame tɩ bãmb me ka le tõe n wa paam wa tõnd pʋtẽ wã n na n wa yãk tɩɩrã na n tɩg n koose. Tõnd me yaoog n kooda yaa bãmb la tõnd tɩɩgre n kooda la ra sã paag woto masã tɩ bãmb ka le tõe n paam zĩig masã na n koos masã wã tõnd dag n dat bãnda tẽn sõngemda ba wa zĩig n kõba tɩ zĩ-koaasdbã paam n koosdẽ tɩ b wat n paam n dat n tõnd me tɩɩrã tɩ tõnd me zĩ wa rõame la tõnd me kood masã n zãd zagsã. Les revendeuses qui d'habitude affluent pour le chou sont de plus en plus rares. Les quelques-unes qui s'efforcent pour des commandes le font avec la peur au ventre. La gorge nouée, Edith Nana, revendeuse de choux, raconte son calvaire depuis la fermeture des marchés. Noora yẽ ka be dɛ bala sẽn yik raasa bala raag sigra t'a rasmã wɛbɛ a wãn woto tõnd da koosd tusa t'a meng ka le tɩ n paam tuur la kobs nu-mengẽ la tõnd sãn ta n yiis woto tõnd ta bala 7 heures tɛk tɩ b waame b sã n wa ta woto fo pa zu-noor tɩ nina meng paam koabg n na n teeri. Donc sã yetɩ raagã beemã masã tɛka raagã ka be yaa nimbãaneg ne tõndo tõnd be nimbãaneg ninga zugã bala tõnd ka tar tõnd sɩdbã ka tʋʋm ye yaa tõnd na n yi n kabl wa kao-kambã tɩ b rɩ la b yao kambã ekɔl kɩtame tɩ raag n sɩng tɛka kambã meng yẽnd dɩ yaa goama. Pour Saïdou et ses collègues, la perte est énorme car le chou, une fois en maturité, est un légume périssable. Malgré leurs maigres moyens, c'est près de 200 000 francs CFA, soit environ 320 euros d'investissement consacrés à ce champ. Suwat na n sɩla wotone wã a ra n pis ba wa n tat fãa n ka yãka bala yẽna loogr zugẽ wã a pusdame a pusbã pʋgẽ me a le leb n põoda wa yãmb ne wotone wã wa yãmb ne wotone yaa sẽn lɛɛg n põoda bala wakatã taame n looge mam ninga pʋgẽ a tõe n t'a wa tus 50 n digd wala tus 40 bon la wala n maan wa pʋgẽ wala a lɛɛra wotone m da magdame me na paam n ta wa 90 n maan koabga a pʋgẽ la a lɛɛra maam baooda pʋgẽ masã wã yaa mam ligd masã wã la m data 90 wʋgẽ wa wẽnda wa menem masã wã la mam baood masã wã ka nak lɛ wala yõorã masã la m baooda ye bala tɩɩd la yãmb ne tɩ fãa tɩɩdã fãa bee sãng zugu. Donc ãn yɛsmã wa bee pɛgd zugu b fãa tɩ n yʋlsd rãmb bɩ d yʋlsd yaa tɩ b sõngdo sã n ka rẽnda d bee nimbãaneg pʋga tõnd fãa wʋsg n tɩ tõnd fãa wʋsg n be bõwã pʋgame tɩ yẽm tar sĩn digã wã n taa ne 40 neb koabã mengame tɩ yelem t'a taame n tʋm bõn-kãngã pʋgã bala n dɩtẽ b ka tar tʋʋmda to fãa yã wã bala b tɩɩgre. Saïdou et sa cliente du jour plaident pour une réouverture des marchés avec des mécanismes respectant les mesures barrières au Covid-19. Tẽngã taoor dãmbã me tɩ m sãn da tẽ bõs meng ba tɩ b sãn da tẽ bala n lebg n zĩnd maana wala neoorãmbã n wʋm taaba n gese bãmb me sẽn na n maan to-to ninga tɩ bãaga ra pʋgẽ ninsaalba ye la b sẽn na n leb n maan to-to ninga tɩ ninsaalbã me ket n tõe n paam ne bãagã beera kɔa b ket n tõe n maana b sẽn na n maaneg n paam n di tɩ ninsaalã meng sãn dag n zoe n vẽe beoogã tũ wĩnga na n tɩ kẽ t'a sãn ka paam dɩɩbã meng n di yẽ meng ra zoe yaa bãane mam pa ne sɩda fo sãn leb n le zĩ bõ fo tʋma wala yõ tɩ yõ rega yõ ka yit n kood n na n kẽng raaye fo tɩ n leb n zĩ zakã tɩ bii ninga meng yika pali meng nengã woto tɩ fo zĩ tɩ wala yõ sãn dag n zoe n koosame tɩ fo ree ligd n zoe fo tɩ n lebg n yãka ka n kẽng tɩ tɩ biiga wa la wala bõ yõ ka koosde yõ rɩga bõog tɩ fo ning tɩ yaa fo rẽnde la fo ka tõe n koasa ye tɩ bãad be wa zakẽ wã tɩ fo ka tar ligd n na n tɩpa ye bon bãagã me saabame ãna meng da tʋm la fo na yik n tɩ paam ned meng n peng n paam ligd n tɩ tɩpẽ. Donc fo wat n kell n yɛsa nimbãaneg sʋk menga yẽ meng tõem lebg n kɩt tɩ fo ma biiga baaba ou bien fo ma biiga kẽema lebg n le yik bãagã to meng n le paase. Mam masã tɛka tõnd basda zikãngã la d bas n loongoe n na yɩl tɩ sʋka pa vɩgo tɩ ned to-to tɩ zĩ donc tõnd dɩkda zĩisa a nuu n maan zĩisa a tãam masã n na yɩl n zãag taabã yĩnga yãmb sã n kɛ raag meng yãmb sãn get yãmb pa mi tɩ yaa neb n koosde bala tõnd zara taab wʋsgo rẽ me ning noorã woto bãmb wilg noorã tõnd maanda fãa. Ils disent comprendre le souci des dirigeants, mais le manque de moyens pour subvenir aux besoins primaires de la famille est en lui-même une maladie plus grave. qui emportera plusieurs personnes, enfants, jeunes comme vieux au Burkina Faso, si rien n'est fait dans les brefs délais pour alléger le blocage des activités génératrices de revenus.